Hacer el día de hoy, le doy gracias a Dios que traté de avanzar lo más que pude. Miren, me tocó empastar. Casi siempre que me toca a mí venir a trabajar, trato de hacer lo más que se pueda. Parece algo sencillo, pero pues sí tiene que uno darse la idea a veces. Pues eso fue mi trabajo el día de hoy. Así que ya me voy a casa porque nos toca ir al servicio al rato.